Halo teman-teman, hari ini aku makan bersama keluarga aku nih, ikutin terus ya. Lokasinya ada di Pondok Aren, gak jauh kok dari rumah aku. Akhirnya nyampe juga. Ini tempat lokasinya ya. Oke, aku masuk ya. Oh, tempatnya benar-benar kayak Sunda banget ya. Jadi ini keluarga aku udah booking tempatnya dari hari-hari kemarin ya. Bagus banget sih ini. Lagi nunggu makan dulu. Ini nenek aku, mama aku, papa, aku juga sih. Say hello dong. Halo. Hai. Sekarang abang belum abang. Oh ya. Oh ya. Ini di sini aku pesan sepaket gitu ya. Ini nasinya sebakul dong. Banyak kan? Ini dapat sayur asem juga. Wah, banget sih, sumpah. Ini dapat kangkung juga. Kangkungnya itu aku nggak cobain sih, cuman katanya rasanya enak banget. Pas banget ini buat kumpul-kumpul keluarga sih. Nah, di sini ada minumannya. Aku tunggu ayam gepreknya. Wow, mantap banget gak sih pedasnya itu? Lihat deh, enak banget. Nah, ini guramennya. Wow, mantap banget gak sih? Gede-gede banget. Nah, ini cumi gorengnya ya. Lagi pada makan. Wahab banget dong. Ada lapar ya. Di sini ada ayam gepreknya, wow. Aku makan itu pakai tangan karena lebih nikmat banget itu pakai tangan. Jadi aku dulu. Aku bener-bener gak kuat banget karena ayamnya itu pedes banget. Wah,
minum aku itu. Nah, aku sampai nambah loh, karena itu mantap banget. Nyesel dimakan di sini. Ini papa aku makan ikan. Jadi hari ini kita mau pulang. Hai guys. Bye, kita mau pulang ya. Mau pulang, Ma. Mau pulang ya. Ipan, Randy, Abang, Kairi, Nenek, Kak Pia, Bang Ali. Bye ya. Udah selesai, kita udah selesai makannya. 얘기들은 아직 남아